sampel perdana buat hari Sabtu tanggal 6 Januari ya 2024. Tiket 70.000, cuma 60 lengler aja biar jos lur ya. Kita lihat ses ikannya, lokasinya Kampung Kebasiran. Ikannya nih lur. Nah, tuh lihat sendiri ya. 6 ini. 6 atau 5 telah. Tadi remegan gak ada lap. Oh, perdana Sabtu ya.